Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, ring tengahing kahanan COVID-19 nasional, kauningin mawali tedun ring tanggal 15 September warsa 2022. Wilangan kasus harian mungguh ring panyiunan diri, nanging ngidikang saking rahina sadurungnyane antuk 2000-an diri. Kawentenan pasien seda kauningin kantun ageng, wilangannyane kantos dasan diri. Lianan punika, pawewehan pasien kenak kauningin nglangkungin wilangan kasus anyar, inggih punika ring 3000-an diri. Anutin data Kementerian Kesehatan nyihnayang pawewehan kasus COVID-19, 2.351 diri, dane ngawinang katah wilangannyane langkungan 6 yutaan diri. Selanturnyane ngenenin kawentenan pasien kenak kauningin 3.915 diri, sane ngawinang katah wilangannyane langkungan 6 yutaan diri. Asapunika taler pasien seda maweweh 21 diri. Raris pasien sane kantun matamba wenten langkungan 29.000-an diri. Tur sane sampun keni panglalah ingan wenten langkungan 5.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.